Vous cherchez un remède naturel pour calmer votre gorge irritée et une toux. Ne cherchez plus. Je vous montre comment préparer une infusion magique au miel et citron en quelques étapes simples. Étape 1. Présentation des ingrédients. Pour cette infusion, vous aurez besoin un citron frais, une cuillère à soupe de miel pur, une tasse d'eau chaude. Étape 2. Préparation. Pressez le citron dans une tasse. Ajoutez une cuillère à soupe de miel. Versez l'eau chaude et mélangez bien. Étape 3. Bien fait. Cette infusion soulage instantanément la gorge grâce aux propriétés apaisantes du miel et antibactériennes du citron. En plus, elle booste votre immunité. Essayez cette recette aujourd'hui et dites-moi en commentaire si ça vous a aidé. Abonnez-vous pour plus de remèdes naturels, likez et partagez avec vos proches pour les protéger. Prenez soin de vous et restez au chaud.